Selamat lemai serta merik takbir bahasa dengan kita semua. Aku Majidah Hamdan dekat Bugilan dengan kita bak Buletin UKAS bagi Iban. Berita malam tu di Punggau Sarawak boleh peratai pemisi RM13.1 bilion tahun tu, ngelui hari di Sadang RM12.79 bilion. Bakal ke dibantai Premier Sarawak Datuk Partinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zahari Tun Datuk Baopeng lebuh mantai ke bajet negeri 2024 bak bulan November tu tadi. Ku Datuk Partinggi Abang Zahari asir kebenar peratai pemisi Sarawak nyentuk Disember 2023 ianya RM13.1 bilion. I quoted the figure as 12.7 billion as of November, so that one was our estimate. But last week almost closed the account December 2023, and the actual revenue that we got in 2023, the whole of 23, is 13 billion, slightly over 13 billion, I think 13.1. Because we have some dividend coming in December. So Ia berjaku monyinya lebuh di dana pemberita pengudah nguluk pengerami nerima pengabang Christmas Bishop Kuching di Dewan Parish Cathedral St. Thomas Kuching kena hari 1. Ia nyerang baru hari penambah penatai pemisi Sarawak sepenyampau RM13.1 bilion mengkat dekat nambah ke agih belanja penyampau RM10 bilion. Ngagai unit perkara agama bukan Unifor ke alai semua penyampau geran Unifor 2024 sepenyampau RM110 juta. Dulu harinya lebuh berjaku yang madah ke Perintah Sarawak datai bak tahun pengudah 2023 nyentuk 2026 ngarap dekat nembuk ke bekal infrastruktur pemun yang kaum bakal kuasa enggau air. this is because we plan our economic development thoroughly, and once we have stability, the leaders can focus on what to do to people urban as well as rural. As you know, we are in the midst of placing our basic infrastructure. That is the road connectivity, bridges, water supply, and power, which is really needed by people in rural areas. Bak pengenaminya Datuk Partinggi Tan Sri Abang Zahari menggap jadi kekelai pengawal nyuak bantu Archdiocese Kuching ngagai 5 serakup kebelak penyampau RM7,000. Antara serakupnya Serakup Autistik Kuching, Sarawak Women for Women Society, Sarawak Society for the Blind, the Society for Kuching Urban Poor, and the Society for Cancer Advocacy and Awareness Kuching. Samadatai Bini Premier Sarawak Puan Sri Datuk Amar Jumaani Tun Tuan Kubujang, Sapit Menteri Opis Premier Sarawak, Undang-Undang Sepakat Malaysia MA63, Gau Kaul Negeri Perintah Besar Datuk Sharifah Hasidah Syed Aman Ghazali, Sapit Menteri Dagang Tambang Industri Kreatif dan Seni Pemerindang Sarawak, Industri Kreatif dan Seni Pemerindang Datuk Snowdan Lawan serta Bini Datuk Melinda Claudia, Pemangku Sekretari Perintah Sarawak Datuk Dr. Muhammad Abdullah Zaidil, Gau Bishop Kuching, Right Reverend Datuk Daniel Jude. Berita nangkanya, Perintah Sarawak sudah berbenar gawak nirik ke Sekolah Antarabangsa Sarawak Empu kenyawari tahun 2017 suak lelukan nimak langgur penemu hari sekedak Raban. Kuk Menteri Pelajar Innovation dan Pemangsang Bakat MEITD Datuk Seri Olan Saga siti hari pengawak keterubah ia nak nungkup engkat dekat numbuh ke Sekolah Antarabangsa Sarawak Empu kenyawari opis menterinya ditumbuh dalam tahun 2017. Yang mana barang siapa ke bekalak ngaul diri, Pak Pengawak Dagang pelajar tentu nemu pengawak niri ke sekolah ukai muntanggau jam 4 dan berguna ke tungkup ke silik pasal implication sosioekonomi. Kuya upis menterinya nadai cara bukai tangau diri serta berandau dengan semua harapan bisik kaul. NGO mayuh pengajar ke upis pelajar negeri dikenak nentu ke perambuk sekolah antarabangsa boleh berjalan hingga menyana serta meruan. Dengan pasal sebengkah penerang berita kena hari Minggu kuya, 5 sekolah antarabangsa asal ke di perambut belasar ke peminta kemayari ke alai upis menteri ngembuan penemu ke alai penyampainya endang patut lebuhnya. Kuya 5 sekolahnya dekat didiri di Menggeri Besai nentu ke bala nembia dengan pengajar nerima akses perengkah guna bersemak ke diguna bakal hospital, klinik, palan Besai berbeli ke barang engau kebukai. Udahnya berita di MIDI. Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin udah ngetuai ke pengawak ngundang komuniti dia dengan program ninting Minggu Mobile Service Tuyu di MIRI kena hari Minggu. 7 program diatur pada servis si tak kursi negeri Dun Senadin mulih ke penerang pasal penanggul di tapik komuniti dia.
Kelimpahnya bisik sekedar mensia mayuh, Kengerandau Datuk Seri Lee berkongsi ke isu kenuntung gentudung pendiau sidak. Awaknya begak dikenak palang servis Dun Senadin, nyadung kalender tahun 2024, ngagai mensia mayuh. Ngenang Kadap Kaul Kaban Kongsi Negeri Adun Meradong Datuk Ding Kuong Hing menggap jadi ke program mobile servis tuyu di Pasar Tamu Bintang kena hari 6. Lepas dirandau Datuk Ding madah ke programnya nyadi ke cara bala sidak ngenatai ke servis terus engau peluang pemandu manah berkongsi ke inisiatif diperjalai ke Perintah Sarawak ngagai rakyat. Selinting programnya peranak menua pesisir dengan menua ulu kena ada akses mudah ngagai servis pemun perintah bakal peminta kenyalang gold card. Perintahnya kuya diatur dikenak mai servis berguna semagi ngagai rakyat ngambil merik pemai servis ke disedia oleh asai sedap komuniti. Kelimpah harinya kuyanya oleh nyari sitik cara kebesai empas laban servis ke dikenatai ukai semina bak sitik-sitik endu raja tang oleh dibayar hari sitik menua ngagai mendu bukai ngambil semagi engau raban di selinting. Dulu harinya Datuk Ding udah berjadi ke Pekit Street Soccer nembiak Simpang 3 Bintango di atur kelab Ukhuwah Pelilih Meradong. Ia meri tabik puji ngagi kelab Ukhuwah Pelilih Meradong laban mujur ngatur Pekit ke diguluk 12 tim hari nembiak Pelilih Meradong. Kuianya di pengarik rakyat gabungan Parti Sarawak GPS yang dekat terus nyukung tegut program tahu ke aktiviti lumba ngemain bala nembiak di Pelilih Meradong. Ngalai berita bukai Sapit Menteri Dagang Temuai Industri Kereta hingga Seni Pemerintah Sarawak Datuk Sebastian Ting Chi Yu udah ngatur berjalai gawak ke Balai Mayu guna serakup orang nilai pendiau batang tubuh miri POKUFM kena hari 4. Ia kiat lawan dekat mendak empu berjalai pengawak ngagak balainya ke di baru projek program transformation menua pesisir RTP berungkus RM120,000. Projek RTP tu ngena awak pengalaman 6 bulan, endu tumbuk lalu projek udah berlabuh digagak kena 20 Oktober tu tadi serta disadang tembuk 19 April 2024. Datuk Sebastian ngarap ke hari pengawak ngagak Balai Mayu guna POKUFM dekat ngelimat kos nyuak kanopi lebih bisik ngatur aktiviti dia. Datai bab berita kependudi kongsi gawak ke pengguna menua MTPN Pampang Sarawak bergulai engau Yayasan Komuniti Menyana Malaysia YMLM. Sarawak udah ngatur program pengasih serimbai hari Christmas. Program bertuai ke Presiden MTPN Pampang Sarawak Winston Ong Tek Ping yang diatur engau nyuak ke pemberi ngagai gerempung pengasih ukai perintah Salvation Army engau Hospital Besar Sarawak kena hari 6. Sepenyampau 68 set barang diguna ninting ari, kereban tulis engabub, nyengkau kek batang Christmas khas, kedigagak taka pastries diberi ngagai bala nembiak Mid Salvation Army. Kelimpah harinya sepenyampau 131 set tepak Christmas diberi ngagai bala nembiak Mid di Hospital Besar Sarawak. Nakak tu dulu bertin kasiban, lemah itu bergulang aku Majidah Hamdan. Berita ke sili agit dari pedak dengan semua laman media UKAS. Kau buat portal UKAS.Sarawak.je bernama dengan UKAS channel di YouTube. Sebelum mengunjung ke Buletin UKAS, aram semembedak pengericah pengerami nerima pengabang Christmas Bishop Kuching di Dewan Parish Katedral St. Thomas di Kuching kena hari 1. UKAS #saluran informasi rakyat. Selamat malam.